Hai le, lungdam ei le, na tu kik vo le. Tuni in ah leitungah tensate, TV te, Facebook te ah news tuamtuam i sim tak ciangin ah thusia lasia vive tawh dim in ah om in ah gam sung gam pua om i mah ta se leh tuni in ah ei teng Pasian hoihna kikum khawm in ah Topa phat ziahziah theihna hih bangin ah hun hoih pha hong pia hi. I biak Pasian in ah minthanna, pahtawina, ukzawhna, gualzawhna tang masa ta hen. Nakpi takin lungdam in ah tuni in ah ZBC Youth Sunday ni kekek in ah hun ngah thei ka hih manin nakpi takin ah Pasian hehpihna ka phat hi. Hih bangin ah hun hong pia hi. Pawlpi a lead pastor in, siapa in ah amah hun hong hawm ngiat ahih manin nakpi takin amah tungah lungdam thu ka ko nuam hi. Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam in ah Topa hoihna pulak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khai le, Topa hoih hi kei tungah cin thum vei awng in ah khut beng ziahziah ding hang a, tua ciang Topa hoih hi ka innkuan sungah cin thum vei awng in ah khut beng ziahziah ding, tua hi tak ciangin ah Topa hoih hi a pawlpi sungah ci ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. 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 Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. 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 Amen. Topa hoihna pulak Pasian tanu, Pasian tapa mimal kim khat ciat Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah i lungdam hi. In ah tuni pen khangnote i special in ah Nipi ni Youth Sunday ahih mah bangin ah khangno tawh kisai tam i gen ding a. In tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho ka teel pen Mate a lian 7 a neu 17 hi in ah, tua Lai Siangtho kong sim khit tak ciangin ah ka tanu Cingcing in ah Pasian min phatna lasakna hong nei ding hi cih tua Cingcing zong a na zasak khawl hi pah hang. Mate a lian 7 a neu 17. Tua ahih manin singkung cidamte in gah limci gah a, singkung gina lote in gah gina lo gah uh hi. Singkung cidamte in gah gina lo gah ngei, singkung cidamte in gah gina lo gah ngei lo a, singkung gina lote in ah gah limci gah ngei lo hi. Gah limci a gah lo singkungte kiphukin meikhuk sungah kihul hi. Tua ahih manin amau gamtatna tawh amau pianzia na thei ding uh hi. Hih munah singkung cidamte gah limci gah uh hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciangin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Cingcing a sam hi pah ni. Dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses. stay in the garden with him. Though the night all around me is falling, but he bides me go through the voice of all. I hear that voice is calling. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own. And the joy we share as we tarry there, none other has ever known. And the joy we share as we tarry there, none other has ever known. Lungdam. Bang hih bualbual hiam thei khang in ah, ahi zongin ah Pasian min a phatna hi ei maw? In ah Mangla hi in ah Topan kei hong hopih, hong tonpih in ah Topa tawh ka kikhol ciangin ah bangzah ta nuam ahi hiam cihna. He walks me, he talks me hi mawk ei cia maw? In ah tuni in ah tua kammalte mah pulak dih hi hang ei guai. Amen. In ah tuni in ah Topa hoihna pulak ziahziah dih hi hang. In ah i thulu zong pen gah hoih hi mawk ei te maw? In ah gah hoih ahih manin ah na khempeuh a hoih dingin ah Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. In ah i Topa hoih mahmah ahih manin ah tuni in ah Piancil lian 1 sung i sim tak ciangin ah piansaknate mu a, in Pasian in ah a piansak ni khat ni in ah zong hoih hi ci-in ah, tua hi tak ciang a ni nih zong hoih hi, ni thum ni zong hoih hi, ni li zong hoih hi, ni nga zong hoih hi ci-in ah, a ni guk ni zong hoih, a tawpna ah a vek a et tak ciangin ah a tawpna hoih mahmah hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite zong i Topa hoih ahih manin ah hoih, hoih ci-in ah guk vei cih khit tak a tawpna hoih mahmah hi ci dih hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Hoih, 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 hoih mahmah hi. Amen. Khut beng ziahziah ni le. Khai le guai, ka nungah hehpihna tawh hong zui un la, i Topa hoihna pulak ni. I Topa Pasian hoih mahmah ahih manin ka nuntak sung, ka innkuan sung, ka nasepna ah, ka pawlpi sungah lungkham nading, lungkiat nading, thangpaih nading, hagawi nading bangmah ka nei kei hi. Na khempeuh hoih mahmah hi. Amen. Halleluiah. Topa hoihna pulak tate Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam hi. In ah kei hong thei zong om ding, hong thei nai lo zong om ding. In ah a tamzaw bel ken hong thei lo. In ah ကျော်ဟိန်း in ah ကျွန်တော်တော့ လူတိုင်းမသိဘူး၊ ဒါပေမဲ့ လူတိုင်းတော့ ကျွန်တော်ကိုသိတယ် ci dan khat in ah ci ni in ah, in kimeisetna khat, kei pen US ka tun in ah, 97 kum in ah US ka na tung a, Billy Graham Conference tawh US a na tung hi ing in ah, ka conference sim pen tuni dong mah ka conference a bei nai lo hi ci maw. Kum 20 bang hi in ah, tua kum in ah, ya Pham, i siapa Pham, Pham sa mate, i senior pastor pa Sia Kam ma, Sia bang ci a, Pham sa, he. Ci ni in ah Sia Kam Mang tawh pen ko a innkuan khat a bang kei kai ve ua. Bang hiam cih leh amah Mandalay ah, MZBC pawlpi maw. Hi tak a MZBC hi lo maw. Hih takah Myanmar hi ven maw, Myanmar Zomi Baptist Church, hua takah Mandalay Zomi Baptist Church hi na, MZBC a min kei bang. En, tua amah TDB ah secretary a sep laitaka Taungzalat a ka u En Kap maw. En ko ka pute uh ki-unau hi na. Aman a na sap, aman deih ni a deih ciang a na sap hi in church pastor dinga, en MZBC ah. En kum nih val khawng se. En ah tua hi tak cianga amah zong gamdang pai theih nading lampi a om uh tak cianga ko gel bang pen Taungzalat sponsor tawh US an tung kai ve ua. Halleluiah. Amah pen September kha na pai in a, kei pen October kha na pai. En ah amah hi pen hih lam Tulsa hong tung suak in, kei pen hua California San Jose ah, kal khat sung sinsen tua five star hotel ah, tua lai khawng in ah tui lum tui vot cih khawng hei thei nai lo in ah hotel i tun cil hi in ah, in tua phalbi sung hi in ah khuadam mahmah hi ta se leh a lum hong thei lo kai cianga tui vot tawh a kisil khat hi. A nung thei pan e maw. Tua lai khawng bel ei mi tam nai lo cinin maw. US visa ngah bang om leh bel, ai, nang ci tam hong tung maw ci-in ah hong kinoset ziahziah in. Tuna bel a khua khua tawh, mataw, a pawlpi tawh kitung tek ta in ah, ei pawlpi, ei khuapi, ei kei na lo bel kithei ban nawn lo cinin maw. En ah tua banah, ya, Guam pan a lampi kihong, Malaysia pan, Thailand pan, India pan, Delhi pan lampi kihong tak cianga ei mite pen bawng hawl a hong kihawl zihziah in mataw. En ah honpi taka om in ah pastor zong nasep nei suak hi. Nidang pastor hon khat pen an sai khawng ah, sen sai khawng ah, sushi khawng zial in ah lampi hong kihong tak ciangin ah i mipite hong tun tak ciangin ah pawlpi hong kiding in ah tua teng pastor ten ah na hong sem thei pan in ah tua zong Pasian thupha khat hi. Amen. Hi in ah, ka tun in ah bel kei tangval sit ngiat hi in maw. En ah kei kia bek a pai ngiat hi in ah, en Pasian in ka thungetna hong dawng hi di ven. Amen. Topa in ah Zomi zi mah hong pia inla. Mate, Zomi pilna nei khat mah hong pia in ci-in ah thu ka nget, Topa in hong dawng in ah, 99 kum in ah lawmnu zong DV tawh hong tung thei in ah, amah ko pen nidang a sangkah khawm hi in ah, amah pen Saipio Tekdo ah sangkah hi in ah, en a lawmnu pen Saipio Tekdo ah zong me hi in ah, amah zong pen Zolia hi in 94 kum a, ha? Bang e? Iko tawh maw, hi in ah, 94 kum a, tua Cimnuai magazine Zomi siamsin ten ka bawl uh, tua takah nuna pho sin hi e mah maw, i theih nai kei leh. En, tua lai a, ya, i Pu Vum Nang sumbawl a tua phat laitak hi in ah, aman pen kava tuang dingte pen kei hoihsak mah tuangsak ni a ci in ah, amah hoihsak pen a kituangsak hi in ah, a yang a, a tenpih ciang a ken ngah. Tua zong Pasian thupha nam khat mah hi e. En ah, inn tun ciang na na kiphasak pah ken la. En ah, tua dan hi in ah, Pasian in ah hong gawm ci ni in ah, amah hong tun in, tua pan ah innkuan kum khat hi tak ciang in ah, kiletthat in ah, tua lai in ah, California, Los Angeles, Pasadena mah hi in ah, tua ka gang Sia Gin Hangte, Sia Cin Khua Khaite, Sia Thang Khen Paute, ci bang tua ciang, Riverside ah Sia Gin Sian Mungte om in, ei mi inn li inn nga teng tawh, tua takah inn khat sungah mopawi a na bawl hi ung. Amen. Tun hih khawngah mopawi i bawl takte nasep ziahziah biakinn sungah mataw, cikmah hun a i muh ngei loh bang kibawl zihziah kei in mataw, nasia tak a tun ko bel, a Zo dan le a Mang dan a na gawm pah hi ung. En, tua hi in ah, honeymoon cih zong om tuan lo. En, tua lai a i nasepna pen sushi ciang honeymoon pen sushi mun mah na hi ziau lel tak. Cih bang dan hi in ah, tua mah kikalsuan tua Pasian thupha hong pia in ah, 2000 kum in ah huaipi piang, ka tanu lian pen piang in ah, tua ciang 2002 ah dana la hong sa hi Cingcing, amah nihna hi in, tua ciang in ah, a neu pen ka tapa Hang Lian Khai hi in ah, tu laitak in ah tanu nih le tapa khat nei ung cih tua, a masa in hong gen nuam ing. In tu laitak pen ka tanu lian pen uh Man Sian Huai pen tukum May kha in ah BSc Biology tawh University of Texas San Antonio panin ah sang na zawh khit tak ciangin ah, tun a maban zom dingin ah amah om in ah, tun, a lai master te zom suak nuam ahih manin ah, kei hih teng mah ka sang mah zom nuam ing, nasep ei zong bang ei zong kia ding lemzaw ci-in ah, tua pen tun hong zui zo lo, hong zui thei lo suak in, ko tua lo teng hi takah a na om suak hi-in ah, tu laitak nu tate zong Tulsa a na tun zawh kha nih pha khin ta hi. Amen. Kei pen na na zin kawikawi hi-in ah, mission a na pai kawikawi hi. In ah, zan nitakin ah a na tung hi-in ah, in hun man ciang den ciang zong kilehkik ding hi lai kai ve. Tua hi-in ah, kia pen bel bang missionary vai mahmah hi ve. Halleluiah. Tun pawlpi in zong mission khah ziahziah, khah ziahziah in mataw khangnote. In ah Lai Siangtho sungah, Marku a lian 16 sungah mate, "Go ye into all the world and preach the gospel to every creature," a cih mah bangin ah note khempeuh leitungah vak kawikawi unla mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un cih tua sawlpi, Pasian sawlnapi pen tua hi mawk hi. Halleluiah. Um hithiat a, mate, kisusu ding sangah i paikhiat ding pen Pasian deih zaw hi. Halleluiah. Tua ahih man a tua dingin ah tuni-in ah ZBC khangnote ahi zongin ah, ZBCM of Tulsa khangnote ahi zongin ah tuni-in a thakin ah missionary nasem dingin ah Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam. In ah tua teng ci ni in ah, kimeisetna tua teng ci ni in ah, i thulu ah pai kik leng. Hih munah singkung pen a gah in ah kithei hi ci maw. Singkung gah a hoih le a hoih lo pen a gah in ah kithei in ah, a gah cidamte in ah singkung gah a hoih piang in ah, singkung cidam lote in ah a gah hoih lo hi. Tua ahih manin ah gah hoih theih nadingin ah bang kisam? Mate, a gah a hoih theih nadingin ah singkung cidam ding kisam a, singkung a cidam nadingin ah a zungkhakna lei hoih ding kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lei hoihna kisam pen hi. Tun hih munah inn puaisa ci ni in ah, realtor, takah sem, ya, Pa Nunpi om, tua lo a dang om lai hia le guai? Khat le nih om lo maw? He, amau realtor market ah presentation a piak tak ciangin market a hoih thei pen ding le a man a tam pen mun ahi zongin ah, mi tam leina mun ding ci-a a bang khat mun teng a kigen tak ciangin ah, a khatna bang hiam cih leh location hi mawk ei ve. Aina, location a mun hi ngiat. Nihna bang, nihna zong location mah hi mawk ei ve. A mun hoih pen a thupi mahmah na hi mawk ei ve. Mun hoih ahih nak leh, cinopna market hi, housing market khawngah, mate, migilote om lohna cih dan khawng, tuate sang hoihna cih khawng tun Tulsa bang, Jenks bang pen, a kuakuan a neu a lian in ah Jenks vive ci kei ve maw, bang hang, Jenks a sang hoih hi mawk ei ve maw taw. Bang i tate sang hoih a koih ding, pilna siamna hong nei ding, gamtat hong hoih ding, hong pil ding, mate hong lian ding, in ah makaipi, ulianpi suak ding cih i deih man a, i tate mailam i ngaihsutna tawh hih mun hoih Jenks ah kitai. Ci bang dan mah mun pen a na thupi na hi mawk ei ve. Tuma kum 5 lai in ah, Tulsa panin ah, Pa Pau, Lian Pau mah hi a le, hei lei, in phone hong set ngei ve. Lian Pau mah hi zaw hi a le. Ha? He, phone set in ah, Sia Kam na damdam hiam ci, dam mai ngei ci. Hong hopih nop om in ah, tu San Antonio lamah, Ciamnui ing ci mawk in ah. Ken zong ai Ciamnui ing a ci. In, o bawlung suih ding e ci. Tua hong pai nuam hi ung ci. Ka lai sai. A bang vai na maw ci. Ya, ka yinte, niteku puai in ah amau cisa in ah bawlung suih ding hong sam in ah, ko hi takah heitui vontawi ci khat om ven maw. Heitui vontawi min tawh, bawlung suih hong pai nung in ah, no in ah hong tung nung, hong tung nuam ung ci. In ah phone set. Phone set in ah, tua hi leh no mi bangzah pha ci in ah, 20 khawng pha ung ci in ah. Ko inn bel lian khol kei ven ah, in khan li bel hi in ah, ahi zongin ah, naupangte tawh ahih manin ah, ya, lengna khan ah na lup theih vua leh kingah hi, ka cih tak ciang, bangbang i le bang le hong pai nung ci lian in ah, ken zong i le bang le hong pai vo ci paih kai ve. Tua ciang amah zong pai in, tuate bawlung suih ziahziah, suih ziahziah. In ah tuamtuam ka yen, ka ya, cih khawng ka chen, minam tuamtuam maw. In ah ei mi sung pan bel tua heitui vontawi team bek ahi ve. Inah, hiah i lawmte zong siam thei lua. Siam thei lua inah, na na zo toto, na na zo toto. Ci ni inah, tua semi final tak cianga gua hong zu. Gua hong zu inah, gua hong zu in, gua hong zu tak cianga pen, tua bawlung queen pen, buan nawi mang e. Buan nawi mang inah, bangci dih ah, i lawmte pen, hiah Heitui Vontoi lawmte pen, a tai zawhzah ding a tai zo nawn lo. Aina, hih ka yaten kal nih bang a suat hi ciah, ei a kal khat khong suan zo pan e. Tai zo nawn lo, lawmte bel lawi a bang kei. Ka laisai, a kigot a cuai ci, cuai ci, suai, suai ci leng, cuai ci ci leng amau bangci dih hat semsem. In, kimawl semsem. Inah, a tawpna pen, lel maw kei ve. Heitui Vontawi ten. Lel in, tua cianga, zan nih khawng tam uh inah, tua cianga Pa Pau Lian Pau inah, bangbang i zong inah, lel kei man inah ko a man. Ka ciah ding uh hi ta hi. I le bang le ciah kul vak hi, ci zel in mah tua. Kal tawng ci inah. Hong ciahsan. Tua pen ka ngaihsut takteh, a lelna uh a hang pen bang, a mun hi na hi maw kei ve. Amen. Mun hoih Tulsa khawnga hih tua no kimawlmawlna hih South Cup cih khawng, Myanmar Cup, Zomi Cup, Zadai USA Cup cih khawng kimawlna mun a kimawl hi zen, len, hi zen mawk leh pen zo lo ding ahi ve. Ei anga i lelhna pen bang hiam cih leh a mun in hong pia lo. Mate, lawmte pen hua gamgi refugee camp khawngah a sun a zan guahzu meikai lakah bawlung a suisui uh hi mawk in mataw. Amau a ding pen ngeina seh ta ci ni na. Ei a pen tua mun pen ei a dinga lemtang zo nawn lo in tua pen en a lel hi mawk. Bang hang a lel hiam cih leh tua pen a mun inah hong pia lo ahih maninah a kilel hi mawk ta hi. Tua ahih manin tuni inah gah hoih i gah nadinginah a mun lei, lei hoihna mun pen a kisam mahmah na hi mawk hi. Tua ahih manin Topa Jesu inah khaici vawhpa a na gentehna munah khaici vawhte inah lam gei-a khaici pawlkhat a kia om, pawlkhat i suangkawm lakah a kia om, pawlkhat ling lakah a kia om, pawlkhat lei lakah a kia zong om hi ci. Lamdung a kiate pen vasate in tawm ahih maninah maimang hi ci. Tua ciang lei suangkawm lakah a kiate pen nisa mu zo lo ahih maninah, a zung kha zo lo ahih maninah po napi inah kio uh hi ci. Ling lakah a kiate zong pen a ling a let tak ciang a ling in dep ahih maninah, depcip ahih maninah po zo lo hi. Ahi zonginah lei hoihna ah a kiate pen gah pha mahmah hi ci hi. Halleluiah. Topa in a telsiam in thupha hong piaksak ta hen. Tua maninah lei hoihna pen a na thupi pen na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua maninah tuni inah nang le kei kisittel ni inah i lei a hoih hiam? Amen. Halleluiah. Khat le khat i vei takah gah hoih, gah ni ci ding hanga, mate, gah hoih nadinginah nang tektek na hoih ding kisam hi ci ding hiam? Amen. Khat, nih, thum. Gah hoih, gah ni, gah hoih nadinginah nang tektek a hoih ding kisam hi. Amen. Tua hi mawk hi. Tua maninah i lei hoih nadinginah tuni inah a mun a hoih pen a kisap mah bangin tua khaici a kianna mun leitang pen a lei hoih ding mun kisam hi. Tua ahih maninah khaici i cih tak cianginah nek ding hi zenzen lo hi. Khaici i cih tak cianginah kep ding, sen ding, le mun khatah kep ding hi lo a, khaici cih cianginah i tuh ding ahi hi. Halleluiah. I tuh ciang peka khaici a po pan dinga, i tuh kei a, i nek a le maimang ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni inah thupha i san theihna, thupha nam nih a masa inah kikum nuam hi hang. Thupha bel tampi tak om ahi ve maw. Inah Piancil sung panin ah Pasian inah mihingte le na khempeuh a bawl khit tak cianginah thupha pia inah pung un khang un ci inah Pasian inah thupha pia hi. Thupha bel tampi tak om hi. Ahi zong tuate sung paninah thupha i ngah theihna nam nih. Khatna, sawma khat Topa in hong kal hi. Amen. Sawma khat, Zechariah sungah, Malakhi sungah i sim tak ciangin ah sawma khat, mate, ka biakinn sungah an om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note thupha kong piakna na mu ding uh hi. Amen. Na lote tungah kauphe ka na sak nawn kei ding a, na lenggah guite gah pha mahmah ding hi, ci hi. Halleluiah. Sawma khat cih pen ei a hi lo-in ah Pasian a ahih manin ah Pasian in, Pasian hong nget mah bangin ah thupha a luan theih nadingin ah a kimah i khiat ding pen amah sum ahih manin ah amah a pia kik hi in ah, sawma khat i piak kei a, sawma khat i man kei a leh pen Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, guta ka neihsa hong gusak ci-in ah Pasian in ah a na gen hi. Tua ahih manin ah sawma khat i man nak leh tua pen Pasian thupha, vantung kongkhakte hong a, mate, i tu i tate khang dong a thupha i ngahsuk nading ahi hi. Tua khit tak ciangin ah tua a dang kuate pen khaici i vawh thei ding ahi hi. Halleluiah. Pasian in ah sawma nih zong ngen kei, sawma thum zong ngen kei, hong nget pen sawma khat bek hi. Tua ahih manin ah sawma khat val pen i piak nading thu om lo. Ahi zongin ah a dangte sung panin ah, tua sawma kuate sung panin ah khaici i tuh ding kisam hi. Halleluiah. Mission ah khaici tuh ding a, i siampite, i kamsangte tungah thu kingetsak in ah khaici i tuh ding hi. I tate a ding thu ngetsak un, mate, ka tate pil nading, ahih kei leh ka dam nading uh, ahih kei leh ka ma ka van nading uh, ci-in ah tua bangin ah thungen theite, siate, siampite, ahi zongin ah kamsangte, ahi zongin ah thungetna tawh khaici tuh ding hi hang. Halleluiah. Tua i hih nak leh pen thupha pen a double, a triple, multi thupha hong pai ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua bang i piak nak leh pen, oh, kamsang ngai kamsang thupha, siampi ngai siampi thupha ci hong kipai ding a, tua tungtawn in ah i thupha pen i khang uh kizom in ah thupha pen a na paisuak ahih manin ah khaici pen i tuh dingin thupi mahmah hi. Halleluiah. I tuhna mun zong a man zong a kul hi. Aina, i tuhna mun a man kei leh bangmah suak lo ding. I tuhna mun a man leh leihoih ah a na tuk a ahih leh pen tua khaici hong po ding a, hong gah pha mahmah ding a. Amen. Innkuan sung cidamna, mazanna, daupaina, thupha sanna, min le za khanna, naitha khanna, khasum khanna, tuate khempeuh i tuta khang tungah a na om suaksuak ding hi. Praise the Lord. Topa in a telsiam dingin thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah khaici pen nek ding hi lo a, kep ding zong hi lo hi. I sumvalte khong i kepkep a, i kepkep a hi leh kekseu thei hi. Amen. Zang ziahziah ni. Zang ziahziah ni. Amen. Halleluiah. A tua dingin Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah khaici hong poh theih nadingin ah a khaici ngiat pen a muat masak kul hi. Amen. Muat lo a amah palh kha thei lo in ah, po kha thei lo hi. Tua ahih manin ah i leitung hihna khempeuh, i hoih lohna teng khempeuh, mate, ei le ei Pasian mai-ah, aw Topa, nang ka nuntakna hong bawlpha in ci-a i mihing lui pen sisak ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi khatpeuh in ah Khazih tawh a kipawl nak leh mi thak a suak zo a. Amen. Bang ci ei ta? Lui ngeina bei in ah na khempeuh a thak a suak khin hi. Tua ahih manin ah i lui ngeina khempeuh i siatsak masak kul a, tua khaici i sih khit tak ciangin ah, i mihing ngeina lui a bei khit tak ciangin ah, tua panin ah hong kipan in ah, tua pan bang kisam lai, tui buak kul in ah, nisim a tui buak kul, nisa zong a muh kul, tua khit tak dai zong um kul, mate, hi mawk ei ve. Tua khit tak ciangin ah amah pen hong khang toto, hong khang toto dingin ah, cidam takin ah i singkung khangto ding, tua khit ciangin ah gah hoih, gah pha tawh hong gah ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua khaici, tua singkung a cidam theih nading bang, a zung khakna, a zung a kimu thei lo, i muh theih pen Khaici, aw hih limci ei, hih hoih ei. A singkung zong aw hih cidam melpua hi, a i muh theih loh bang a zungah, a zungin bang teng sem cih pen a thupi mahmah na hi mawk ei ve. Halleluiah. A zung, i muh theih loh a zung. Ei zong mi muhna ah hoih kei napi in, ei a mi muh lohna ah i hoih mah hiam? Amen. Tua pen Topan thei hi. Tua ahih manin ah khangnote a diakdiak in ah tuni in ah sianthona a kisapna thu hong gen nuam hing. Korin nihna a lian 7 neu 1 sungah, tua ahih manin kong it lawmte aw, pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah in Pasian zahtakna tawh nungta in siangtho sinsenin om un, ci hi. Tun lasa in ah, Topa hong ompihna, Topa hong ompihna sungah kicing piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei, ci in ah Pasian min phat in ah lasa ziahziah hi hang. Ahi zongin ah nang na sianthoh kei leh Pasian in hong sang thei tuan lo ding hi. Amen. Pasian in a siangtho ding deih hi. Gupngah i kisak khit tak ciangin ah i nuntakna pen i siantho ding kisam hi. Pasian in Mosi a sapcil in ah sawlbuk panin sam in ah, sawlbuk pan meikuang zihziah ko, Mosi, Moses, hong pai in, ci in ah Mosi, kua na hiam ci in ah a pai tak ciangin ah, na khedap suah in, na dinna mun siangtho hi, ci. Amen. I sianthoh kei leh Pasian tawh kihona senpi lo hi. I sianthoh kei leh Pasian in a sep zah ding, a thupha hong piak zah ding kingah zo lo thei hi. Tua ahih manin ah i nuntakna i siantho ding kisam hi. Tu laitakin ah khangnote tuni in ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Hebru a lian 12. Tang 2na i sim tak ciangin ah, bang na ci hiam cih leh, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kiphuahphahsak unla, tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte in a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna phawk un. Amen. Mihing gamtatna, mihingte i gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim khempeuh kikhelin Pasian kiangah kiphuahpha in, Topan bang thei hiam ci-in ah Efesa a lian 5 a neu 10 sungah i sim tak ciangin ah, bangin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. 16na ah, tuhun pen hun hoih lo ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. Hai om mawk kei unla, zu khawng mawk dawngdawn kei un. Pasian in bang hong deih hiam ci-in phawk un. Sanlan late sa-in Kha Siangtho tawh na kidim un ci hi. Halleluiah. Tuni in ah khangnote, khangno ni ahih mah bangin tuni in ah i nuntakna, khangnote aw, zing ciang thai ciang no pen i makai ding, i sia ding, i pa dingte, i nu dingte, i siapi dingte, i sangsiapi dingte, i professorpi dingte, i siavuanpi dingte hi. Tua ahih manin ah na khangno neih hun sungin ah na hun neih uh a hoih lamin zang un. Na hun khangno lai in ah i sangkah lai pen manpha penpen hi in ah, i kum tam khit tak ciangin ah sangkah nading zong baih nawn lo, i khuak in zong zo nawn lo, i thatang in zong zo nawn lo, a sum a pai in zong tat nai nawn lo in ah kizakai thei. Tua ahih manin ah i khangno hun sung, hun hoih penpen i khangno hun sung ahih manin, tuni in ah na khangno hun sung mawk om kei unla, hun hoih lo ahih mah bangin ah na hun neih khempeuh manpha takin zang un. Tua hileh Pasian maipha mu in ah, Pasian zong thupha hong pia in ah, hun khat tak ciangin ah i mipil, i misiamte, i siate, i makaipite, gam makaipite, minam makaipite, nomau liangko tungah hong kisuan ding. Tau in hong kisuan ngeingei ding ahih manin ah no tungah muhtui hi. Tua ahih manin ah i minam mailam kalsuan zia dingte pen khangnote, tulai khangnote tungah kinga mahmah hi. Tua ahih manin ah na khangno hun uh pen manpha takin zang un cin a thakin ah kong hanthawn nuam ahi hi. Tua ahih manin ah khangno i hih laitakin ah Paul in ah Peter, Timote kiangah lai a khakna sungah i sim tak ciangin ah Timote masa lian 4 neu 12na sungah khangno lai na hih manin mite kisimmawhsak kei in. Mate. သင်၏အသက်အရွယ်နုပျိုသည်ကို မထီမဲ့မြင် မပြုစေနှင့်။ စကားပြောခြင်း၊ ကျင့်ကြံပြုမူခြင်း၊ သူတစ်ပါးကို ချစ်ခြင်း၊ ဝိညာဉ်သဘောရှိခြင်း၊ ယုံကြည်ခြင်းအရာမှာ သူတစ်ပါးတို့အား ယုံကြည်ခြင်းအရာမှာ ယုံကြည်သောသူတို့အား ပုံသက်သေပြလော့။ Mate, na khangno lai na hihna pen kilungneusak ken, kisimmawhsak kenla. Kampauna, gamtatna, itna, midangte itna, upna le sianthona le thu-um mite adingin etteh dingin ah limpha suak in ci hi. Halleluiah. Limpha i suah ding pen thupi mahmah hi. Kawlte pau le bang ci a, စံပြ. Mate, စံပြ. I minam sungah, i sangah, tu-in ah ORU ah ei mi honpi khat sang kikah, sang kah tai ve maw. Kum khatna ko zong hiah Cingcing le Khaikhai, Khaikhai kum khatna, Cingcing kum nihna. Hi na tun zong dan ah Kawlgam pan ah Doctor Zo, siavuan Zosa khat mate, Doctor Khai No zong hiah hong kah hi ven maw. En tua lo a dang i theih loh honpi khat om ahi ve. En no pen Zomi tang a, no hi takah mipil hi mawk ta na hi lo. Ahih ciang no omna munah pen limpha na hih ding a thupi mahmah na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua limpha i suah theih nadingin ah kampauna, gamtatna, mate, i pau i ham zong i kidop mahmah ding kisam. En, kei bang bel ka lungsim zong siangtho in, ka pau zong siangtho lel. Ci ni na, hoih ka sak le hoih, hoih kei le hoih lo. Ci banga khat veivei teh San Antonio ah pawlpi khong, pawlpi sung khong zong pen khat vei teh hoih ka sak lohte khong zong pulpit tung pana upate khong tai thei e ka ke. Tua pen i lawmten pen na na sa thei, na na sa luai cianga sih dong a mangngilh theih lo ding hon khat na om hi tua kai ve. Tua hi cianga nunga ZCMF ah Sia Kapi a kici, Bowling Green a Sia Kapi na pawlpi kikhen khamna pen ci, pawlpi kikhen kham theih nadinga buaina pian theih nadingin ah a hang nam sawm cina hong gualsun tua na man ngana bang ciam cin na man nga pulpit tung pan mi hawk thei lo ding hi maw kai ve. Tua pen keu cina hiam cin phia le maw. Kiang teng khansa tampi tak na ngah kai ve maw. Tua na kisam mahmah na hi mawk in maw tua. Ena kei bang mah tua khit zaw zang nawn keng e. Pil ta. Kampau pen thupi mahmah hi na. Tua na a sakte na amau pen sih kam vai kha khong a nei thei mawk in maw tua. Kiho nawn lo thei ek cih khong om thei mawk in na. Tua hi manin i kampau zong i kidop ding, gamtatna, itna, midangte itna, upna, cihtaka, tuate siangthona. Tulaitak leitung sia mahmah ina, i lamahte zong na na sia mahmah. Gam hoih lai zong a sia om napi in tun gam hoih lo semsem hi ta, a siat lo, a siate semsem na hi mawk ei ve. En, Sia Kim Thang ina lai hong khak zel ina, a mission, a nasepnate Sia Kim Thang a cih na thei khau tam maw, Peniel Kim Thang a cih khat hi. Lai hong khak zel ina, tulaitak Sia Kam aw, i gamah khangnote sia mahmah hi, ci mawk ei ve. A diakdiak Tonzang le Cikha lamah sia mahmah hi na. Bang hanga sia hiam cih leh, zavom khat pen Kawlgam sum 200 bek hi na, zakang sut khat pen 500 bek hi mawk ina. Tua hi cianga kiman mahmah hi cianga khangnote na tua teng zang ziahziah ina, a pul hi mang ta uh. Tua hi man ka lungnuam kei ina, crusade bawl nuam ing. Kimawlna tuamtuam tawh zan ciang crusade bawl ding, sun teh bawlung suihna kimawlna hih dingin ah tua dan ka sawm in ah, en thu ngetsak in, nong panpih zawh zahzah ci-in ah lai hong khak zel in ah, tua zah dong a inn lam pen a nasia mahmah na hi mawk hi. Inn lam zong hi kei ve aw. Hih i omna sung nangawn zong koikoi ah America ah a hoih lamin zang leng hoih. Ahi hang a sia zong honpi khat na om. Ahi na, Tulsa zong ka zau dan a bat leh bel, hih paam khawng a lo khawng kuan in kanza lei khawng cing in ah, in ei mi sungah zong mi a za phial bangah nisim a kuan cih khawng za ka hi ve. Tua hi tak ciang nungkum in ah i pi Congress ah Nancy Pelosi in bang ci hiam cih leh, US gambup ah hih kanza a kici, mate, marijuana pen legal taka zat theih nadingin ah thu sung ci mawk ei ve. A tua khong hong pass mawk leh bel, a tua a kikhamkham nangawn zong kisia ci leng, suaktakin zang thei mawk leh khangnote bang zata sia mawk ding mate. Cih hi mawk in ah, i kim i pam ah zong siat theihna tam lua hi ta. Tua hi tak ciang i kidop mahmah ding. Ia, hi taka om nu le pate in zong i tate hoih taka, mate, lawm hoih lo tawh a kikhawh theih loh nadingin ah hanciampih ding. Tua pen thupi mahmah hi. Ia, Korin masa a lian 15, a neu 33 sungah, sanggamte aw, mi khemsa in ta kei un. Kikholhpih hoih lote mi siasak thei hi, ci. Tua ahih manin ah mi khemsa in ah om kei un. Kikholhpih hoih lote tawh kikholhpih kei un. Kikholhpih hoih lote in ah mi siasak thei hi, ci. Hih Second Samuel 13 sung i sim tak ciangin ah bang mu thei hiam cih leh, Second Samuel 13, 2 panin ah tang 2, a lian 2, lo, tang 2 le tang 3, tua sung i sim tak ciangin ah, David tapa Amnon le Tamar ci numei khat lawmngaihna thu sim thei ding hi hang. Samuel nihna a lian 13. Ina David pen i theihsa mah bangin a ta hau mahmah. Ahi ve. En, zi zong hau mahmah ci ni ina. En, Israel-te tangthu ah i ci en pak lehang, en, kumpi masa pen Saul hi in, Saul sih tak ciangin ah David hong hi in ah, David sih tak ciangin ah Solomon, a tapa Solomon hi in ah, Solomon hun tak ciangin ah Israel gam nih, phel nih suah in ah, sak lam le khang lam hi in ah, tua lam sak lamte zong a kumpi 20 bangin na uk in ah, Pasian tawh kigamla semsem, kigamla semsem. En, David khanga thupha ngah khempeuh kisum semsem in ah, a tawpna Babylon khut tungah na om. En, David khang sungah zong pen Pasian thupha piak cihtaka pia. In ta zong hau. In tuate sung panah Amnon a cih pen a tapa lian pen hi in ah, amah pen hun khat tak ciang kumpi a suak ding khat ahi ve. Amnon pen. Bang hang cih leh a tapa lian pen ahi ciangin ah Kawl, bang ci dia, Eisi Minta kici ve maw, Prince. Tun zan diakin ah, i Queen Elizabeth hong sih tak ciangin ah a tapa in ah kumpi hong suak ahi ve maw. Tua zah dinga hih David tapa lian, a tate sung panah Amnon pen a lian pen hi in ah, amah pen kumpi dinga a ready sa. Ahi zonga zawl ngai mawk in ah, tua a zawl ngaih nu pen Tamar hi in ah, Tamar pen a Lai Siangtho hoih tak sim le hang kimu ahi ve. Zawl ngai, hih takah, zawl ngai ngei lo om kei ni mah tawh. Zawl i ngaih tak ciangin ah bangmah kiphawk nawn lo hi veng maw. An zong duh nawn lo, zong i mu thei nawn lo. Ahi na. Nisima i ngaih khat tawh kihoho nuam, kimumu nuam, ci bang dan khat. Tua dan khat mah amau zong, tua Amnon in Tamar pen ngai lua hi ciangin ah, tua dan khat mah a i mu thei lo, an zong ne zo lo in ah, gawn citaka gawng. Tua leh a lawm Abadad a cih khat pai, lawm nang bang dia, kumpipa tapa aw, nang bang dia hih zahta in ah, lungnop lohna bang nei na hiam? An zong na zo lo, zong i mu thei lo, na pumpi zong pen gawn cita gawng, na tha zong nem kei ci-in ah. Tuate aman zong pen tua Tamar a ngaihna thu, a itna thu teng gen in ah. A gen tak cianga tua a lawmpa in zong Abinadab in ah tua ahih leh ci-in idea na pia hi tuak ei ve. Idea na pia in ah tua idea pen bang hiam cih leh, cina kinei inla, bangmah sem zo lo kinei inla, na lupna tungah na ngak in. Tua khit tak ciangin ah na lawm ngaihnu sam inla, an kipiasak in, kikhoisak in, ci-in ah a cian na pia hi tak ciangah tuate a lawmpa, aw, hi ngei tak maw ci, amah zong ni khat cina kinei hi tuak ei ve. Cina lopi a cina kinei zong a baih het lo ding khat hi in ah. Cina kinei in, kei a dingin ah, an huansak dingin ah Tamar hong paipih un, ci-in ah a sawl tak cianga tua a lawm ngaihnu paipihsak in ah. Tua a Lai Siangtho hoih tak sim leng, a detail in ah bel gen nawn kei ni in ah. Tua takah a paipih ding kei, no, na pusuak un, ci-in ah pusuaksak in, tua inndei sungah kikalh cip in ah. Tua khit tak cianga an hong pia in, an kipiasak in, tua khit teh thatang thu tawh amah na bawlsia. Na bawlsia bek tham lo in ah, a bawlsia khit tak ciangin ah, a ua Amnon in ah hong ki-ing, manlang in hih pan paikhia ci-in, tua mah a sawl tak ciangin a lawmnu pen kap ngau, kap ngengek in ah, khasia lua in ah, hih banga nong cih na sa peuhmah ing. Nong bawl, thatang tawh nong bawlsiat pen phamawhsak ing. Ahi zongin ah, nong ut bang nong bawl khit tak ciangin ah, nong hawlkhiat limlim pen na sa lua ing, ci-in kap in a sanggam dangte khawng a gen tak ciangin ah, a sanggampa Absalom kiangah na tung. Absalom zong tua thu theih tak ciangin ah, amah zong heh mahmah ci ei ve. Heh mahmah in ah, a hiang a puatham a pusuak, a kam pan a pusuaksak lo, a lungsim sungah koih in. Tua bang a pian khit zawh kum nih khit tak ciangah Absalom ten pawi kham. Pawi kham in tua khit tak ciang Absalom in ah, David tapa khempeuh hong pai un, pawi khamna ci-in ah sam a sap tak cianga tua David tapa Amnon zong, amah zong David tate sung a lian pen ahih ciangin amah zong va pai. A pai tak ciangin ah Absalom in a lawm a nasemte kiangah, Amnon hong pai tak ciang hoih deihtakin ah zu dawn unla, tua ciang vat siang un, that un, ci-in ah kamvai khak in. A cih mah banga Amnon hong pai in, zu pia in, zu kikhamsak in, tua khit tak ciangin ah a nuntakna beisak, that hi mawk ei ve. Tua thu tangthu i et tak ciangin ah Amnon in tua a lawm ngaihnu Tamar a it a ngaih mahmah nu hi napi in, ahi zongin ah lawm hoih lo kiang panin ah a cian a hoih lo, mate, thuhilhna a hoih lo, lawm hoih lo a neih tak ciangin ah amah kisia in ah kumpi ding kim lai a nuntakna beih lo hi, cih thu mu thei hi hang. Tua ahih manin ah lawm hoih lo pen i pelh ding, i neih loh ding, i nasepna ah, mate, Pasian nasem teng Pasian nasepna ah, sangkah teng i sangkahna ah, company nasem company nasepna ah, mate, lawm hoih lo khawng i theih khak leh a manlang thei pen i pelh ding thupi hi. En, lawm hoih lo i neih khak leh pen mihing nuntakna zong kisiasia thei a, i nuntakna nangawn zong beih lawh thei hi ci-in ah hih thu sung panin ah ki-etteh thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Paul in ah khangnote lai a na khak mah bangin ah, na khangno lai na hih manin ah mite kisimmawhsak kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu-um mite etteh dingin limpha nei un, a cih mah bangin tuni in ah khangnote i nuntak sungah Khazih deihna bangin ah kalsuanna i kalsuan nak leh Topa'n thupha hong pia ding a, hun khat tak ciang i makaipite, i siapite hong suak ding hi uh teh. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah gah hoih gah pha tawh i gah theih nadingin ah Lai Siangtho sungah mun tampi ah mu hi hang. Late lian 128 sungah bang na ciam, Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah ahi hi. Na khut tawh na sep thaman na na dinga na lungdamin na ma a vang ding hi. Nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang dinga. Halleluiah. A gah pha mahmah lenggui tawh kibang dinga. Na sabuai kima a tu na tate olive no dawng hilhelh tawh kibang ding hi. Tua bangin en un, Topa zahtak mite tua bangin thupha kipia ding hi. Topan Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak sung tawntung Jerusalem nopsakna mu ta hen. Tua hi man Topa zahtak a, Topa a beel mi in thupha ngah mi hi na. Innkuanpih a zi a tate a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding hi, ci hi. Halleluiah. Jeremiah lian 17, neu 7 sungah zong Topa muangin amah a beel mi in thupha ngah mi ahi hi. Amah gun gei-ah a kisuan singkung bang hi a, lui gei-ah a zung a kha hi. A tehte hing den ahih manin nisa kihta lo hi. Tatsat loin gah den ahih manin guah zuk lo kum ciangin zong lungkham tuan lo hi, ci. Halleluiah. Topa a muang mite Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua bangte Topa tungah a beel mite, a muang mite Topan thupha pia dinga, amah pen a teh a vul ngei lo, lui gei-ah a zung kha in ah, a gah hunah a gah den lenggui tawh kibang ding hi, ci hi. Halleluiah. Late sungah mi nuamsa i ci in ah, migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi thusim lote tawh a kipawl lo mi, amah nopsakna in Topa thu sung bek hi a, sun le zanin amah thu a lungngai mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a kisuan, amah gah hunin a gah, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ahihna khempeuh ah ama pai hi, ci hi. Halleluiah. Tua man Topa Pasian muangin ah, amah thu sungah nuamsa in, sun le zanin amah kammalte lungngai den in ah, hih lehang Topan nang le kei lungnopna thupha hong pia dinga, nopsakna thupha hong pia dinga, bek tham lo in ah, lui gei-a a kisuan singkung bangin ah, a gah hunin gah den, a teh vul ngei lote i suak dinga, bek tham lo in ah, i sepna khempeuh ah i ma pai ding hi. Halleluiah. Tu-in a khangnote aw, i nuntakna ah kipuahpha in, gah hoih gah pha tawh i gah theih nadingin ah, tuni-in ah lei hoihna kisam hi. Tuni-in ah na lei hoih pen koi tungah kinga hiam? Na lei hoih, na lei pen tuni-in ah thakin ah Jesu tungah kingasak in. Halleluiah. Halleluiah. La sungah i sak mah bangin ah, ka dinna sung Jesu hi, huihpi nun cianga kidalna, ci-in na sa hi veng maw? Bang ei ta. Danate senel bang hi, dana, danel bang hi, keima ka muanna bulpi, ci-in a sa in a sak kik a bang ei ta. Keima dinna Jesu suangpi. Amen. Omna dangte senel bang hi, omna dangte senel bang hi. Topa Jesu in a Peter, Peter aw, Peter, you are Peter, I will build my church on this rock. Peter aw, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Topa Jesu in a pawlpi a lamna pen minam sungah hi loin, beh le phung sungah hi loin, khua le tui sungah hi loin ah, suangpi amah tungah lam ngiat dingin ah Topa in hong sawl ahi. Halleluiah. A telsiam in Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah na dinna, na lei koi ah kinga hiam? Jesu tungah, Jesu suangpi tungah i kingak ding. Tuni-in ah a thakin ah kisittel ding hi hang. Tua ahih manin ah la sung i sak mah, keima dinna Jesu suangpi, omna dang teng senel bang hi, omna dang teng senel bang hi. Jesu tungah i kisuan ding. Sehnel, Topa Jesu in gentehna a neihna, sehnel tungah inn lam le suang tungah inn lam. Sehnel tungah inn lamte pen huihpi guahpi a zun tak ciang kihawi kawi in ah siasip in ah suang tungah inn a kilamte pen cikmah hun a kisia ngei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna ah i dinna, i khaici, i tuhna mun pen Khazih tungah khaici tuh in, Khazih suangpi tungah i lungsim kinga in, Khazih suangpi tungah i pawlpi kip henla hi leh pen tuni in ah i nasepna, i mabante, i khangnote, tuni in ah i maban tekah Jesu tawh i kipawl a i kalsuan nak leh mi thak suak in nak khempeuh a thak suak hi cih mah bangin Jesu tawh kipawlna in ah Khazih tawh na kipawl nak leh Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong khapsa thu khempeuh a ngah khin na hi uh hi, ci hi. Galatia lian 3 a neu 29. Halleluiah. Tua manin ah Khazih tawh i kipawl nak leh Abraham suan le khakte i suakta a, Pasian tungah a kikhapsa thupha namkim khempeuh Israel thuphate a ngah i hi hi. Tua ahih manin ah i dinna, i lei Jesu tungah i kingak mah hiam ci-in ah tuni in ah kisittel pha in ah i gah hoihtakin, gah hoih gah pha tawh gah in, i nuntakna ah, i khangno hun sungah, i pawlpi sungah gah hoih gah pha tawh a phungvuh den dingin Topa'n a thakin ah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam. Tua teng hun cisak ni in ah, i vekin dingto in ah, la khat sa in ah, tua hi tak ciangin ah siapa in ah thupha piakna tawh, aman hong khup ding hi.